Uno sijajan tiyas. No caaka galuuf hin deema asiniin gasseena. No laal waan hunda lafaa hin qaba argitanimi. Waan hin gaddeebi'u hin qaba warraan tan. Uno habhabi sabbaa tokkoon qaba laalaa guddina. Sheer godha akka gaariitti dubbii haadha Abdallaatiif abbaa Abdallaa tana. Ha? Kara caakkaa firraa seennuu malee jalaa dubbuma dumaashii tana. Ha? Yaabo jajjabdu irraa illee dubbachuun ni ulfaattuu noo laal. Kara caakkaatiin deemu anduruu karuma caakkaatiin waa dheeysa. Warri naa hojii deemuu feetan gaa. Caakkaa keessa deemna uno. Masaanuun dheessu deema yaabo. Sheer godha arra masaanuu wajji wal dadhabneeti masaanuu maa fuutaa maaliif hin fuune umma Abdallaan maa yeroo fuusistii tana hundarra nooti laal caakkaa laal karaanis kana firraa hin deema gaa maaliin godhaa miti. Argitanii jirtanii muloo sijaajaatti yaas furadhee waan kiyya hunda qabeenya kiyya hunda guurradhee irraan tana dubbuma masaanuu tana dheessaan karaa bahu deemu. Dubbuma masaanuu tanaan dadhabe ani dubbuma masaanuu ta sijaajaas na fudhachiiste rabbii kiyya gabbaruu wayna dhorkiti. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Seenaa sheer godha akka gaariitti. Bismillahi assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد بلين يا خن إسلاما بكجرت مرت لفتي قويا نبيراني لفان ننجر تنتا قويا تونو أركيتن دابوس سنين غرسيسا دابوس وانون دك أبيني خيا قوتا ميجرا habhabis guddaa tokkoon qabaa akka ajaa'ibatti bahuufin deema dubbuma masaanuu tanuma namni hundinuu itti wal dhabu tanuma namni hundi itti cinqatu mee tanarraa ummanni Facebook gubbatti miseeja mee kanatti barreessan rifadheetumaan firraa dubbuma masaanuu tana dheessa deemuu deema jechuudha. Duba rabbiin tabaaraka wa ta'aala sii galtee miti irgamaa goytaatiin wamaa aataakumur rasuul fakhuzuuhu wamaa nahaakum fantahuu jee. دوبا ربين تبارك وتعالى وان ارغمان غويتا عليه الصلاة والسلام اسنتي فيدي فرد يوني في سننتاني هو وان نسل راشن اوركس ديسا جي دوبا دبو ماما سانو تنو مغندا غوتو ولين قبدي تنو مجيرينيا كان غوبا مالي في ام عبد الله اكمتي ابو عبد الله فوسيستي سنون دراونو سجاجاتي يا سلالا سجاجاتي يا سورة خليطاتي وانين قدامي وقب مالك جنات نلم بربادنا دبين توني الفاتحة جرتي علمنا ما سيقل تيمتي مالي فودا هاي عجائبة تونس مالي فينفوني مالي يا ربي غي النافو قالوا تدين في الرأس جاجما فرده نديب دي الرقودان ما سيقل تيواني سان نابر ريسان كيسا انتا كافلا مسينيما ورچنان نهاي يمن نفونا بغا فوده نتلين نولالي ورجو irraguddaan namaa hoo magan jaan taan gurra qabatti taan matarra dhaana kaayaa jetti taan lubbumati yaabbaha malee abadan jetti duuba nuti tana hundaa wajjin olii fi gad dubbii tanaa wajjin qabamuun tun nu dhibdi saniifuu caakkuma kana keessaan firraa asiin badagaa warri deebii illee naan joo hin arkine beeta asumaanin firraa kuta yaabo deebii illee namni namaan joo hin jiru ani biyyaa boo sumaan qabu namni biyyaa na baasu jira haalli itti boo jirus ni arkitanii saniifuu namni sii galtee miti eega behi biyyaa firraa gaa'uun caakkuma kana keessaan kaliixaati yaas unoo fudhadheetiin jira waan hundaa sumaaniin firraa laal caakkuma tana keessaan achi qaqqabachaa deema malee nin dadhabe maaliif jennaan ilmi namaa akkamumatti wallol hay haadha Abdallaa waan jaarii dhabaniiti afaan Oromootiin itti barreessan mee afaan Oromoo beeti ati Abdallaa Facebook isi sanjala seenee dillaale afaan Oromootiin nama kanarra deemanii aboo yoo dhiisanoo hay arrifadhee bikumaan seenu dhabeetini waanumaan godhu dadhabe yaa rabbii kiyya yaaboo yaa rabbi nama baasi jechuu ture jechuu duuba gabaabdutti maal jaanni beeta haqa kiyya yoo naa guute jette takka dhageeffadhaame nin hayyamaa warra joo keessa haquma kiyya yoo naa guute ani dantaan qabuu jetti haquma kiyya qofa naa guutu fedhu afurii miti yoo shari'aan hayyamteef taffeete hafuudhu naan jette
sambira dabarre takkoo maal jetti jaarsi kiyya yoo fedhe nin hayyamaa fi amantii kiyyaatu irra naa caalaa diina kiyyaa irra caalaa diina kiyya deebis dhiisee kanan jedhu diina kiyyaa jecha amantii tiyya waan hin jaalladhu jecha fuula rabbii gaafaan dhaabbadhu waan dhufu jecha waan rabbi jee nin hayyamaa jetti mee dhaggeeffadhaa dubbiin jajjabdu takkoo maal naan jettee beeyta ani nin hayyamaa fi innumtiin haqa kiyya yoo xiqqo hanga xurii qeensa jalaa yoo irrise qofa wal dhabna malee waan takka tunis dubbii jala jira jeetu maal laale bara ani miseeju mana dhufu kana mataa na uwwisee no firraa sijaajaati fudhadhee hagaan biyyaa ba'u na godhu jirti sambira dabareeti takku maal jette dhibbarraa dhibbattiin jaarsa kiyyaa fayyama anaaf fuusisaa anaaf misee tahaa fi anaaf bira dhaabbata anaatu gammachiisa anaatu waan inni fedhu hunda godhaa fi hay abootuuni jabduu jeetumaan bakka waanumaan godhu dhabeetumaan dubbummaan unaa galuu didde takko hoo maal jette yoo natti hin fidin bikkuma fedhetti haa galfatu mee dhaggeeffadhaa dubbii jajjabdu bikkuma fedhetti haa galfatu hunoo fedhu muka kana keessa haa galfatu fedhu samiin rabbii tana qalama wajji dibaa haa jiraatu fedhu manaas usuusa jala seenanii akka fedhan haa ta'an fedhan soofaa jala wal haa galfatan fedhan samii gubbaa wal haa baasan bikkuma fedhetti haa galfatu annaan hin geenye gurraan uradhe dhiisi gurraan rabbiin naa ure dhiisi gurraan uradheenuun dhageewuu jette jechuutunis ajaa'ibatunis ani firraa tana hundarra sijaajaan tiyyatuni waa laaftuudhaan waa naa hojii deemutti hin jirtu taanoo maal jettee beeytanii yoo natti hin fidin afur amma hafur jette amma borutti sadii wal jala takka lama sadi sanuu yoo inni dhiira tahe jetti bar yoo inni dhiira tahe ammatti hafuudhu jetti abootunis jabduu jeetumaanin ani rifadhee garaan bucbuc na jeetiin biraa gabbeega ta biraa maal jetti dhiirti gaafii akkanaa keessa dubbii booda jira dhiira akkanaa keessa dubbii booda jira namni Facebook gubbatti fuula akkasitti sadii lamaa fi afurii fi takka keessan wahii jira adabadhu jeeni naan jaan awaanin adabadhu je'uunis hin qabu hafuudhuu fedhe hafuudhu shariyaa hayyameef hafuudhuun fedhe mirga isaati takkitti isaati hojii haa ta'u habiraa'o hedduu sinja laal hedduu bareedan shamarran keenya akkana osoo tahanii jette akka haadha Abdallaatii fi akka masaanuu isiisan duuba namni hayyamu ati akkamii hayyamtee jeetiin gaafadhe gaafannaan maal jette anuu yoon isa qabadhe gadin dhiisuu harta kabitaa mirgan laalu ija tana liphirraan godhu jette takkuma na haa fuudhu hoggaa inni na bare waan takka nama biraan barbaadu sanis na dhibde jechuu dubbiin ammaas takka bira dabarraan hedduu si jette namni takka Facebook gubbaan maal laxafe beeytanii Leeyilaa bintu Jundii tajaaniin jaarsi namni sadii qabu ta'a furaffaana haa godhatu anaa hayyamaa aruuza kiyya Facebook gubbatti ililililili jeenaan jette abootunis jabduu jeetu marrifat duuba ilmi namaa kuni maaliif fuudhanii nin hayyamaa sii galte nin fuusisaa jaarsa kiyya maaltu isaaniin gee Facebook gubbaa qaaqanii jette takkaas humaa hin qaaqaniiti dhugaadhaa nama hindiduu jira jeetiin hin hayyamsiise duuba takka hoo maal jettee ni beeytanii osoo jaarsummaan kiyya na jaalateetu manaa fuudhe ani waan akkasin natti tolaa waan akkasin na gammachiisa hin arkine jette bootak abootunis jabduu yeetu maallaan duuba Facebook tokko gubbatti waniin arke beeyta ijjituni waa arkitii jette ijjituni yoonii fi geeleeti yelle akkanatti millate laal ijuma isaa saniin benziilatti naqa takka asiidetti naqaa jette garuu haana duuba fuudhee baadiyya galfatee wajji jiraatu jette duuba tunis na dhibde jechuu hay namni kun hayyamee dubbii tana achi maaqa qabaa hanga dhufte jechuu san hundirra mee ammaan tana dubbiin na dhibde tuni mee warri hayyamtan hangam keessani mee warri hayyamtan takka takka barreessa yoo arraan tana sii galtee tokko barreessitan malee gadi hin deebi'an yoo namni hayyame hin jiraanne ana sumaaniin gamas qaar unoo deemuu kiyya ni arkitan mukkeen kana keessaas gazuma jeetiin laal asumaaniin baafachuu deema saniifu yoo hayyamtan hima maaliif jenna Facebook ni bitamee jira sinjee haadha Abdallaatii fi abbaa Abdallaatiif akkamitti masaanuun akkasii wajji taphatti akkamitti as masaanuun wajji jiraatti mee warri hayyamtan takka barreessaa akkaan gad deebi'u
ani waa'ee masaanuu irra jiru ani masaanuu quban qabu dubbiin na dhibeetiin as dhufe amma masaanummaan tun dubbuma tanaan na dhibeetiin gad dhufe malee ani waa'ee masaanuu irraa quban qabu si jaajaan tiyya hunoo qabeenyi kiyyaas ni jira mee hunda keessanuu isiniin garsiisa ani nyaata kiyyaas qabeenya kiyyaas mee deebi'eetiin takka isin garsiisa waan ajaa'iba isinitti ta'u nyaanni kiyyaas qophaa'ee jira dhugaatiin tiyyaas qophootee jirti nalleen argitan aneegaan asin caakkaa tana keessa ol kuti fayyaan qabdan mee warri na deebisuun laala ani hunoo laala ni arkitanii mee takka takkatiin isin garsiisa sheer godha hunoo laala kuni maal hab kuni maal daaboo arkitanii ani deemuu kiyya hunoo barbarrees waan hunda qopheeffadhe laala hunoo saanaa hunda khaliixaas waan hunda tolfadheetiin jira arkitanii dabbaalleen hunoo laala yoon dhabee bishaanii waraabbatu wanni hundi naa qophootee jirti ani saniifuu warri yoo deebinaan jettan malee hin deebi'u ani khaliixaati fudhadhe namni tokko natti hin dhiyaa duraanuu iidaas qophaan godhe asumaaniin achiin ba'uu deemu namni takka barreessitan niin deebi'a yookaan asumaaniin hafa dhageessanii ani hunoo caakkattiin ichi deemu jira baafachuu kiyya wannummaan masaanuu ja'anii gurra nu duuchaniif miisee inni manaanatti gabbaasee na baasuuf hin harkinan saniifuu mee warri hin hayyamne lama barreessa warri anin hayyamu jettan mee warri anin hayyamu jettan lama barreessa ani inuma hin hayyamu hin barbaadu masaanu gurri nuunan dhaga'u masaanu warri jettan lama irra guddaan nama dargaggeessi as keessa jiru kuni dubbiif deemta takka barreessite lama barreessa an sijaajaan tiyaas hunoo sijaajaan tiyaa arkitanii mi salaatuuf hin deemu asumaanii muka kana keessatti cigaluu deemaan waan takka sii galtanii na barbaaddan nan arkitan sii galtanii na barbaaddanis nan arkitan saniifuu obboleen kiyya namni dubbii masaanu feesbuuka kiiliu gootee dawwaltee jirti ani na dhiibde maa fuudha namnini laalan mallee waan jaa maaliif nurra fuudhawi baga fuudhee onjees dubbii onusees dubbii annaangee anti yaan fuune jaartiin qaba jee maaluma dubbii masaanuu ta feesbuuka abu abdallaa fi ummu abdallaa gabbaasti mee laalamee dubbii tana ergamaan gooytaa sagal fuudhe kudha takka fuudhe jaanii haasawanii akkamii jette takkaan annaangee hin jee irra guddaan nama furdoosaa fi hunoolaan namni tokko lama nuun hin geenye hiyyaamin hin ayyamnu jaan jechuu bastaniifu ani ihoo wal taatan malee wani na gaddeebisaa hin jiru ani mukkeenuma kana keessaan bada firra ani baduu kiyya maaliif jenna wal dadhabne garaalleen na dadhabe saniifuu namni kuni mee dhaabbadhaami takkaan sin gaafadha yoo fuudhe maal qaba yoo hayyamanii wajji jiraatan maal qaban kanarra mee akkamtuu malaa yoo waliin je'anoo warri dhiiraa hin barreessin shamarran qaanfadhaa jettan laal aboo namni ni falmata awwalumaa galatti warra hin fuudhinaa je'u keessaan jira ani hin fuudhinaa jaartiin takkaa wajji jiraadha jaaladhaa wal qabadhaa wajjin jiraadha isiisanii wajjin jaalala walii kanna jaalalti halaali wanni haraam godhe hin jiru rabbiin tabaaraka wa ta'aala وجعلنا بينكم مودة ورحمة جدو غيسا رحمة في جاللا أنقل إجا دوبا اسم ما جدا جارتي تكتيك أبتني خبجا وجي جراتني أنا السجاجة نفودا تشيستني بيانا باسو ما بربادن يو سنتان يو ولي فنتان ربين كتاب خيستي أهلي إسيت الريامي أهلي غيت الريامي ولي تخوتاتي فرماتا برباداتي دوبا نافياتي وبليسا غيا مالتو تنام متاسي أويس يو نجي أركتي تاي تكتي وجي irrattiin fuudhin dubbiin irrattiin fuudha jette akkuma mana keessatti ibiddaatiin arkine balbala sanuu ibiddi balbalu san wallahi wanni dhaamsaan jiru ati obboleetiiti ya qabadhu jaarsa keetii wajjin nagayaan jiraadhu ani sijaajaatanan asin akkaatana keessanan oofinaati adaraan isin gaafadha haa deebi'ee dalagadhee nama ta'u anilleen fayyaa sammuu harkadhu na sheekha ustaada jaan an sheekha miti ustaada miti ani nama tokko nama waan beeku namatti himu haa ta'u garuu namni waa beeku namatti himu waan tokkos hamtuu achi qabuu qaba
saniifu yoonii fi takka fuune jara kaan eenyuu fuudhaa hajee tokkos annaan hin geenye obboleessa kiyya ta'a afur caaltu rabbi si haa kennu namni kuni nama sii galtee sammuun isaa daleediyoo taate fayyaa kee barbaadi jaalala barbaadi warran hayyamne irraa hin lama dubbadhame maal jetti beektaa takka rabbi sabriinuu haa kennu a'uuzu billaahi mina shayxaani arba'anaa jettee boosakka riirriifadhe haa rabbi oobsan waa kennu shayxaanaani maganfatte nama afur fuudhu sana ani dhuga jetteen ja'an tanaanis takko hoo maal barreessite beektaa dubbii masaanuu hin danda'u naan jettee mataa irraana dhukkuba sallii raanjiil sallii zeytuun salliixa bira dabreen dhadhaa eegee hunda matan naqadheetiin naga dabruu diddee hin dhageessaa naan jette tunis jabdu haqa rabbi yoo dubbanne tunis jabdu wanni isiin jette sirri achumattiin irraa dhaabbadhe antanaas takko hoo maal jette beektaa yoonii fi sii galtee inni makiinaa adagaatiin galuu fedhe malee naamusaan naa hojii taa'u duuba ani gubadhe yoo hajoo taate akka inni naamusaan taa'uuf gatteessise atiis saniifuu obboleeyyan waaniin ani arku keessa jaarsaa jaartiin zamanaa sii galtee miti walii galee wajji jiraachuu qofa yoo waliin galle waa barbaada saniifuu obboleeyyan maaliif dubbiin feesbuukaatuun ummu abdallaa fi abba abdallaa taate ani unoo arkitanii jirtan daabbootii ya bitadhe sheekha dhiifama ani muciyoo fira keessanii san fuudhuun barbaada yoo sii hayyamte sii kannina yoo siin hayyamne abbaa hin jiru baabbush hin jiru jaalalaan malee hin jirtu wanni akka kubbatti ammaan tana isiin fuudhuu fedha jettee mataa owwite booda as deebite ani tanaa miti jettu san hin jiru ani dhugaan isinitti hima rabbi isinii haa kennu rabbi isin haa razagu rabbi ta afur bakka buutu isinitti haa kennu ta teessu ta hortu ta deessu tam waan hunda laal mallarra si keessu ta ijatee malee ija biraa laaltee hin beekne rabbi si haa kennu obboleessa taa'i warri afur katabdan ani gurri nan dhage'u si jaajaa furadhee asiin achi na baasuu deemtanii anta nan dhage'u ani asiin bahuun fedhu hay isin fayyaan qabdanii afur neetworkii tam keessa seenuu deemtamee naayim neetworkii addunyaa afur hin dhageenyaan ni jirti ta jirtu saniifif neetworkii qabdi saniif obboleen kiyya gad deebi'aa walii galaa wajji jiraadhaa waan masaanuu kitaaba sanurraa cufaa tarabbiitu guddoo hafe kitaabni rasuulli alayhi salaatu salaam odeessu hedduu hafe wanni wal gorsan hedduu hafe namni waa wal yaadachiisu hedduu hafe asii dubbee mooyyeen taanni tumamti haadha ahmad haadha abdallaa umayyatti immoo abdallaa umayyatti mooyyeen achiin garagalta gamanaan dhufta dubbiin harka dhawan harki shubbisaa wanni fakkaatu ni beektaa akkuma ummata zikrii godhutti subhaanallah abu abdallaa umayyatti tunis maaltu siidhe tana jalaa magan gad deebi'aatii mana keenya anis biyyaa nan baasinaa obboleeyyan haga beenu walitti haa himnu wal haa gorsinu wal jaalannee wajjin haa jiraan anamma si jaajaa furadhee asii boon yoo isin gammachiise malee waa'ee masaanuu nurraa dhiisa ta isinii wajji walii galtee takka jaartiin nu hayyamee jettaas gubbaa si hayyamtu achumatti haa hariifatee hay addunyaarra fiddee isin na hayyamu jettee mataa na oowwistaati ani mee maaliin balleessi ani nagee aniin taa'ee gammadee qofalu jira makan dubbiin baranaa kuni dubbii jajjabdu dubbiin feesbuuka gubbaatuun biyyaa nama baasti ani na dhibdeetiin tiriika diimaa keessa hunda dabru jira aksidantii meeqaan dabru jira ta'a biyyaa isinan baasina wal qabadhaa jiraadha bultiin tanuma takka hay maaluma rabbi isin godhe yoo waliin galle dhugaadhaa waliin galle dibbeen teessan aduu kaayuun barbaachistu beekaa warri masaanuu tun dibbee aduu kaayuun barbaachistu ibidda cinallee kaayuun feesistu beekaa dibbeen tun ifumaa fi dib jetti dibbeen tun tanaafuu ani wanniin isiniin jiru namni hundinuu bakka jirtanitti akkaan nagee kiyyaan taa'u yookaan asumaaniin achiin bee achiin hafaan ta'a rabbii sodaadha ani dubbiin tun naagaluu didde hunoo naagadiin baharaa jiranii argitaniimi bishaan baharaati asumaa waraabbadhee dhugaan ani asumaa hin deddeeme haga lubbuun tiyya baatu deema malee magan dhiisaa nurraa waa'ee kitaaba sanii cufaame
ولا الضالين بكتك آمين دوم تدبين مالو مربي زنقول مسانو هذا عبد الله أبا عبد الله قال رسول الله في ربنا كنجي قد بيا ولي قال يو ولي قال لي أسمع الله أسماني قطان جري شمرني يو ولي قال تنبا من خيساني توجي فوزي ساسينا دلقا يو ولي قال لي هو نجي أنت أكا من الرفو الأف بل أنبو سينا بل أنسنا همتو بل أنبو جرتتوني همتو أنت نافواني سنين شوفني أمد دخانا دابوني خاير ديس أركتاني جرتان سني فوق باب دوتي أبليان خيا باكا جرتاني تي فالمي خاليك كيستان هنا فاني سنديراف قبدن جاللتي سنديراف قبدن مولي سوسن أني هدوني سندين كسيسا دوبرتيتين ورّي لولي سنون دينو ناتاتني جرتان ماليف جنان أكميتي أكمين نرفون أكميتا كس سيري مرقا خيسان دوباتن غرو جارسا خيسان قبدا جارسا خيسان وجين تجاجل خناف جارسا خيسان خبجا جارسا خيسان بلچا أكا دوبرتي تكان نانجي yoo na harka seene himbo jette akka kille lukutin bashak gode akkasuma qabeeta ayati kara bahun illee barbaadu saniifu jaarsa keessanii wajjira haateesan jiruu teessan halal keessan yeroo hundatti dawwali hay beebi khiya akka minagee hafayyaadha dawwahi jaalala ishq muhabbat piyaar hunda itti gadhiis ma rabbisi gode waan rabbisi uumeef sanitti himi jaarsi kee guyyuu yoo wajji taphattee wajji qofalte wallahi si malee ijaa gurran qabu saniifu namni hundinuu deebi'a akka gaariitti karaa rabbi irratti waan hunda irratti ustani facebook gubbatti balaan buusina ani takkumaan qaba warri meeqa qabda jettanii na gaafattan takkumaan qaba saniifu akkasi gabaabdutti wanni dhaammachuu jiru yoonii fi danda'ame anis gadiin deebi'uuno isinis gad deebi'a facebook gubbatti nagee uuma dubbiin irraa dhiisa saniifu namni hundinuu nageyaan caakkaa sana keessaas ani jim'uun olaal si jaajaati gad deebi'e ibaadaa kiyya nageyaaniin godha qobattiis jinan baasinaati hawaasaa hojjaa jiraadhu nageyaan isinis nageya ta'a saniifu tanaan isinii dhaama bakka jirtanitti waa'ee haadha abdallaatiif abbaa abdallaatis lafa kaaya tateessaniitis tago jaarsiis irra fuudhuu deemu sossobadhaa jaarsa walii gala jiruu teessan oofa akkasi gabaabdutti wanni isiniin joo ani tanaan isinii dhaammadha yoo dubbiin jabaatte asumanna arkite yoo dubbiin hin jabaanne ganda keessatti gad deebi'a nagee uumameen beeka saniifu naa galatoomaa bakka jirtanitti rabbi jechaan isin jaaladha rabbi niyyaate san isinii haa guutu rabbi fadhii addunyaarraa qabdan sii galtee isinirraa cufeetta aakhiraa san isinii haa banu rabbiin jaalala sii galtee miti yoomal qiyaamaa ittiin arkattan tan ollaa rasuula alayhi salaatu wassalaam akkasumatti illee ollaa ambiyootaa taatan san rabbi isin haa godhu fayyaa gaarii umrii barakaa rabbi isinii haa kennu warreen sii galtee miti haadhaa abbatti mataa jabaatuu miti warra haadhaa abbatti arkitee mi qalbii gaariidhaan qalbii qulqulluun as deebi'ee gammadu rabbi isin haa godhu rabbiin fedhii sii galtee addunyaa isinirraa cufeetta aakhiraa san bareeddu isinii haa kennu rabbi isinii wajji haa jiraatu du'aa'iin tiyya arraas borus isinii wajji jirti humaa yaadinaa warriin biyya ambaa biyya namaa keessa jirtanis rabbiin fedhii sii galtee miti gammachuu teessan isin haa agarsiisu insha Allah humaa yaaddawinaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته